Nah, kita mulai kan. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatul qubur wa tamammi kulli suri wa ma'amma ila hadrati sayyidina wa habibina rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'i sahabat wal qurba wa tabi'in wa tabi'in al-awliya wal ulama wa salihin. Khususan Marwa Syahadul Qadir Al-Jilani Sumaylaruhi Sayyidi Syed Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani Sumaylaruhi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Jari Sumaylaruhi Haji Kasbul Anwar bin Haji Ismail Sumaylaruhi Sayyidina Zaini bin Abdul Ghani Sumaylaruhi Jami'i Masyayikh al Mu'alimin wa Jami'il Muslimin wal Muslimat wal Mu'minin wal Mu'minat Allah Karimul Mannan Yurahim Yurahman Itabashahum Birrahmah wal Maghfirah وإذ علينا وعلى ذرياتنا من بركتهم وخصوصياتهم وكراماتهم أن ترزقنا فضل العارفين على هذه النعم كل ما نوى صلاة صلي إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم صراط الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله bersyukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita perkataan supaya kita beretikaf di dalam masjid ini. Nawaitu an atakifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Qala Rasulullah rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa lahu fid dharain amin. Halaman 28. Al-haditsu tsamin wa salasuna. Hadis yang ke-38. An Sa'id bin Abi Burdati atau Bardati an abihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Sa'id anak Abi Burdah atau Abi Bardah, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tama'a ahlun nar finnari, apabila berkumpul penduduk neraka di dalam neraka. Ini kisah orang yang hidup di dunia lalu ujung-ujungnya sampai ke neraka. Orang. Jadi ada penduduk neraka, lalu inya ini dimasukkan ke dalam neraka. Nah, memang kesana nih. Wa ma'ahum man sya'allahu ta'ala min ahlil qiblati. Beserta mereka orang yang ada di neraka tadi. Ada orang nang ba Islam masuk ke situ juga. Nang ahlil qiblat ini maksudnya orang Islam. Ada juga sekalinya. Kenapa jadinya masuk ke dalamnya? Itu lantaran inya ini kada bertaubat. Kalau inya ini bertaubat sebelum ajal menjemput, maka semuanya itu dihapus akan Tuhan.
kadada laginya kesalahan. Apabila kadada laginya kesalahan, maka wadahnya lain dan neraka. Nah, jadi taubat itu penting. Dengan taubat itulah orang ini mencapai kesempurnaan. Dengan taubat. Nang taubat ini nang mana? Ulama-ulama bertaubat juga. Tapi taubatnya ulama berbeda lawan taubatnya ulama menggawe maksiat. Taubatnya ulama ini, kenapa aku jadi sedikit beramal? Nah, padahal banyak banget amal sidin sudah. Tapi menurut sidin masih sedikit lagi. Ini taubatnya ulama-ulama, para ulama saleh. Nah, taubatnya orang nang manggawi kesalahan itu menyesal daripada kesalahannya. Menyesal daripada kesalahan. Nah, apabila ingin menggawi taubat ini, maka semua kesalahan yang digawinya Tuhan maafakan semua. Nang tasisa lagi, nang bagusnya aja lagi. Seandainya dahulu inya menggawi kebaikan, lalu inya kada ikhlas. Dengan taubat itu, semua pekerjaan yang digawinya kada ikhlas itu Tuhan yang mengikhlaskan. Jadi kebaikan-kebaikan yang digawinya bernilai ikhlas dan dapat pahala dan dapat balasan. Nah, jadi taubat itu perlu. Nah, kenapa orang ini jadi sampai ke dalam neraka? Lantaran inya kada bertaubat. Nah, apabila inya kada bertaubat, maka dimasukkan dulu ke neraka. Sekedar apa dosa dan kesalahan inya, maka sekedar itu jualah ditapas, dikucap, dibersihi dalam neraka. Nah, itu siapakah? Orang Islam nang inya ini kada bertaubat dikucapkan. Mesti dikucapkan. Makanya disodorkan beristighfar, minta ampun teman-teman. Nah, qala al-kuffaru lil muslimin. Lalu bepandir orang-orang kafir terhadap orang muslim yang masuk neraka tadi. Alam takunul muslimin. Ujar orang kafir, maka ikam ini orang Islam. Orang nang masuk neraka nang kada Islam nih memandiri lawan orang nang Islam ada di neraka tadi. Ujarnya, maka ikam ini orang Islam. Kalau berkata mereka orang Islam nang kada bertaubat tadi, bala jadi bujur masuk neraka. Memang aku Islam tapi masuk neraka. Nah, itu kalau berkata mereka orang kafir, pama abuna ankum islamukum, kada kau membantu lawan ikam masalah ikam nang beragama Islam nan. Artinya Islam nang ikam sandang, Islam nang ikam ada di dalamnya, kada kau membantu Islam ini lawan ikam jadi sampai ikam ini masuk ke dalam neraka. Wa qad sirtum ma'ana finnar,
Sungguh engkau beserta dengan kami di dalam neraka ini. Wah ini memang kada kau membantu kan? Kenapa sebenarnya? Minum juga nanti ada nih. Kalau berkata mereka orang Islam yang ada di dalam neraka tadi, karena lana zunuba fa'agalna biha. Ujar orang Islam yang masuk dalam neraka tadi, dahulu kami ini menggawi dosa. Nah, tapi kada bertaubat. Lalu jadilah kami ini masuk ke dalam seminar. Gara-gara tagawi kita. Nah kesalahannya nih nang mana? Kesalahannya. Ada kesalahannya itu nang di luar, ada kesalahannya itu nang di dalam. Kesalahan nang di luar seperti sembahyang kada digawinya. Nah, atau ketujuh menyakiti orang. Puasa atau ada digawi. Puasa kada, sembahyang kada misalnya. Habis itu ketujuh pulang menyakiti lawan orang. Pulangnya. Jadi kada ada kebaikannya inya. Kalau seandainya misalnya sembahyang digawi, puasa digawi, tapi gawian ketujuh menyakiti orang, gawiannya ketujuh menyakiti orang, ada artinya pahalanya inya nih. Nah pahala yang ada lawan inya ini diambil oleh orang yang disakitinya ini kayaknya. Nah sembahyang aja, puasa aja, gawian kebaikan-kebaikan yang lain banyak saja. Tapi ketujuh menyakiti orang, baik menyakiti awaknya atau menyakiti hatinya atau menyakiti harta-harta inya, mengambil ampun orang biasanya. Nah, kayaknya di akhirat kita. Pahala yang ada lawan yang ini dijulung lawan orang yang tadi. Itu Pak. Itu penyakit yang digawinya nang di luar nih, kesalahan-kesalahannya nih. Nah kalau nang di dalam ini beribadat kadalillahi ta'ala. Kadalillahi ta'ala. Nah, bila kadalillahi ta'ala bahasanya lalu merasa ingin nang begawi sama dengannya. Nah bila merasa ingin nang begawi sama dengannya, nilainya nang ini kadada. Nilainya nang kadada. Inya sembahyang. Mulai baudu pas syarat rukun dan pembatalnya dijaganya. Seandainya dinilai 100 sembahyangnya, nilainya tuh memang bujur mulai angkat takbir sampai salam pas sudah sembahyangnya nih. Di dalam merasa ingin nangkawa sembahyang nih. Nah ini nih. Atau dengan kata lain kada ingat Tuhan yang menolonginya bergerak. Nah, atau kada menyadari bahwa Tuhan yang menggerakkan ia, pahalanya nang kadada. Nah ini kurang ini pahalanya nang kadada. Masalah kewajiban yang digawinya
yaitu sembahyang mereka. Upahnya kadada. Upahnya kadada. Cuma orang ini ada disiksa. Itu aja. Lantaran kewajiban sudah digawe. Nah, itu aja untungnya. Maka dari itu bila mengaji, tuntung mengaji. Jangan enggan di luar aja lalu asap pas sudah. Jangan, tuntung akan mengaji sampai ke dalam. Meskipun misalnya beribadat kada banyak, tapi diterima. Ini bilang iya. Mbak sembahyang sehari 5 kali aja. Kada 10 ada. Diterima kelima-limanya. Nah, iya, sudah. Nah, gitu tak. Nah, orang yang bertaubat di luar, bertaubat di dalam, selamat kan sudah. Selamat sudah. Namun kita hitung kesalahan-kesalahan kita ada kewaktuan. Karena apa banyak kan misalnya salah. Baik nang di luar atau nang di dalam. Jadi baborong aja tuh bahasanya. Ya Allah ampuni semua dosa dan kesalahan. Itu aja. Maksudnya dosa nang di luar dan dosa nang di dalam. Nah, bila diampuni Tuhan selamatkan sudah. Sekalinya ya Tuhan selamat sudah. Hari nang berapa tahun menggawi kesalahan-kesalahan bila unjar Allah Ta'ala. Iya, sekali aja. Iya, sudah. Biar ibadatnya sebiji bismillah aja lagi ganal bana nilainya. Ganal bana nilainya. Nah, itulah untungnya orang yang bertaubat sebelum ajal menjemput. Nah, itu saja. Kebaikan-kebaikan diberikan semua. Banyakannya ini adalah umur misalnya 40 tahun. Umur nih. Di umur 40 ini inya bertaubat. Minta ampun lawan Tuhan, artinya semua kesalahan dosa nang di luar dan dosa nang di dalam. Minta ampun lawan Tuhan. Mulai umur balik inya sampai ke umur 40 gawian nang ini nih bagus bertahan. Nah, kada ada lagi nang kada bagus, kada ada lagi. Nilainya dibungkus lawan nang bagus semua. Tapi dahulu jar ada tagawi kesalahan dimaafkan Tuhan. Bila dimaafkan Tuhan bagus, selamat. Selamat sudah. Kenapa jadi selamatnya di situ? Bila Tuhan memaafkan, disitulah rahmat Tuhan. Rahmat Tuhan ini menggiring kita lawannya ke dalam surga. Makanya orang masuk surga bukan dengan amal ibadah, tapi dengan rahmat Tuhan. Mun hendak tahu rahmat Tuhan tuh ampun siapa? Orang yang diampuni Tuhan tuh nyata rahmat Tuhan di situ. Disitulah orang ini masuk dengan rahmat Tuhan yang tadi. Jadi mulai umur balik sampai umur 40 bagus semua. Namun bagus semuaan, hendakannya pun diwadana bagus. Nah, cocoklah orang ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tempat buliknya memang kepada Tuhan. Tempat buliknya. Tuhan nang mana? Tuhan nang memaafkan tadi. Nah itu Pak. Poin yang terakhir lagi. Ulang Pak. Poin yang terakhir lagi. Orang ini sampai ke meninggal misalnya tetap juga kada bertobat. Ini. Orang nih sampai ke meninggal kada bertobat juga. Adalah inya bisi anak, ada misalnya. Lalu ujar nang anaknya, ulun meminta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal lawan pian berataan, meminta akan abah ulun dina. Ujar sinang anak tadi, sinang anak ini pada hari itu lawan kurang nang ada berataan di situ.
Nah, nyata orang yang di sekitar, jakanya di masjid sini, lingkungan yang di sini, biasanya sebelum dia apa? Anak ada sambutan sebelum orang meninggal, sebelum orang menyembahyangkan saja. Nah, itu yang terakhir. Lamun anak kada mau dia minta akan ampun nang ini, nang kasihan, nang meninggal. Nah, jadi lamunnya si anak ini meminta akan ampun, ujar nang ini berataan. Nah, iya nah kayak kisah nang di kitab kita sebelumnya ini. Nah. Lamun orang berataan nang hadir di situ, biar bertiga aja, tapi ingin memadahkan yang ini bagus, selamat aja. Tuhan mencari di mana nang bagusnya, nang ada di diri orang tuh. Di situ nang diambil Tuhan. Masalah kesalahan orang nenek lawan manusia yang lain, bila Tuhan sudah mengambil perkara ini, mampu aja Tuhan memberi pahala lawan yang ini, tanpa harus menyiksa lawan orang yang bersalah yang sudah dipinta akan maaf. Nah itu Pak. Dalam kitab kita juga itu anak-anak. Lalu sahabat yang lain, namun seandainya pang Rasulullah berdua aja namanya kesiapan bahwa ayat ini orang yang bagus, berdua aja Nabi tak masuk juga. Lalu berpandir lagi, aku pada bertakun pang jalan seandainya sang orang aja macam apa. Aku pada bertakun lagi nih Pak. Tapi apa sama dengannya? Iya tadi. Untunglah orang nang dipintakan maaf dari itu. Makanya sudah menjadi kebiasaan di wadah kita, bila ada nang meninggal, ada kita nang berdiri, baik itu dari ahli waris atau orang nang mewakili daripada ahli waris. Nah jadi orang nang ini tadi, lantaran aku tak gawe jar bahari kesalahan, tapi aku kan bertobat, lalu aku tak buat juga dalam neraka ini. Fasami Allahumma qalu, Allah mendengar, karena memang Tuhan bersifat sama. Mendengar apa yang dibicarakan oleh penduduk neraka waktu itu. Yang dipandirakan oleh penduduk neraka pada waktu itu, ia terjadilah perbincangan antara orang kafir dan orang Islam yang ada dalam neraka tadi. Ikam kenapa masuk ke dalam neraka? Padahal ikam ini Islam. Karena kau membantu kah Islam yang ikam pegang, ikam yakin itu. Tuhan mendengar gitu. Nah lalu nafas mendengar. Fasami Allahumma qalu, Allah Ta'ala mendengar apa yang mereka ucapakan itu. Lalu Allah Ta'ala fa'amara bi ikhraji man kana min ahlil qiblati. Tuhan menyuruh supaya orang yang di dalam neraka nang inya Islam tadi ujar Tuhan keluarakan gitu. Paaf lagi maka mengeluarkan, dikeluarkan sama dengannya. Dikeluarkan. Mbak sudah mendengarnya gitu, lakas malaikat mengeluarkan. Tuhan mengeluarkan. Kenapa begini? Di antaranya ya, mendengar perbincangan itu tadi. Apakah Islam ini kada kau membantu kalau nikah? Allah Ta'ala memang senang tadahulu lawan Islam ini. Raditu billahi rabbu wa bil Islam bidinawi Muhammadin Nabi. Aku yang Allah Ta'ala ridha lawan orang yang beragama Islam. Jadi asalnya Islam aja, asalnya Islam aja dan sanak berada oleh kita nih. Wal muslimun ikhwan pedang sanak. Apabila orang itu Islam, Allah Ta'ala ridha. Nah, masalah menggawi apa-apa yang dalam Islam itu menentukan pangkat derajat pulang kita. Tapi kan ini Islam juga.
Nah, ingin nang Islam itu nah Tuhan ridho sudah. Tuhan ridho sudah luar biasa. Menggawe sembahyang, puasa, naik haji, menduitnya ada, dan yang lain-lain itu menunjukkan pangkat orang ini. Jadi apa sama dengannya? Bila orang agama Islam untung sudah, untung sudah. Nah, di mana untungnya? Untungnya di mana? Di mengucap 2 kalimat syahadat yang pertama tuh. Untungnya orang Islam itu. Makanya orang Islam itu lambat laun di dalam neraka tuh pasti keluarnya. Pasti keluarnya. Nah, nang mana nang mengeluarkan si orang ini nang mana? 2 kalimat syahadat yang diucapkannya pertama tuh. Sekali itu aja yang ngucap. Lalu memulai kayak kesejarah kitab kita yang pertama. Ada kebaikan-kebaikan yang digawinya. Menjadi ada sekali mengucap 2 kalimat syahadat itu. Angkat pada neraka. Jadi syukuri aja sudah. Agama Islam na ada deh. Syukuri aja sudah. Meskipun beribadat kena ayat yang lain. Nang ibadat-ibadat nang sunat tetapi tagawi misalnya, tapi seorang Islam himungin itu sudah itu aja tuh. Namun kawat tagawi pangkabaikan itu bagus lagi itu. Bahkan bapandir kisah pangkat tadi, itu Lalu Tuhan menyurahkan keluarakannya Tuhan orang yang ada di neraka tadi. Lalu dikeluarkan. Falamma ra'al kuffaru dzalika. Ketika orang kafir melihat bahwa orang Islam yang ada dalam neraka tadi dikeluarkan oleh malaikat. Jangan orang kafir melihatnya. Qalu ya laitana kunna muslimin. Berkatalah mereka orang-orang kafir nah deh. Kasiannya kita, celakanya kita nih. Coba kita beragama Islam bahari. Nah, di sini baru penyesalan. Di sini baru penyesalan orang. Di dalam kitab yang lain, mulai dalam kubur pun sudah menyesal orangnya. Penyesalan orang yang lain pada Islam, aduh kenapa jadi kayak ini kisahnya. Coba aku tahu kayak ini kisahnya di kubur, aku berislam mulai berdiri, tapi sudah anak kau apa lagi. Di kubur itu sugih kadanya tergantung amal ibadah inya yang ada. Bila rajin beribadat, katujuh manggawi nang sunat-sunat, sugih ulang tak. Wiritan-wiritan amalan-amalan itu menjadi fasilitas di dalam kubur bawahnya. Mun kita kan fasilitas di rumah misalnya ranjang, bantal, geguling, ada TV dan yang lain-lain, ya fasilitas. Di kubur macam itu juga. Bila mau bawirin atau bagawi ibadat-ibadat yang lain, nah itu nang jadi fasilitas ini di kubur kita gitu. Nah apa wiritannya? Nah wiritannya yang ini masing-masing. Orang nang alim nang ini ada bisi pengetahuan menyampaikan lawan ilmunya. Orang nang sugih lawan hartanya. Orang nang kuat tenaganya lawan tenaganya wiritannya. Lamun orang nang alim badanai lalu umpat misalnya maka cimpung di nang lain sementara nanya payangan ilmu ada lagi kayak apa nasib nang lain. Jadi wiritan inya menyampaikan ilmu.
Nang sugih-sugih, nah kawiritannya duitnya terus nang sugih-sugih. Lamun urang nang sugih sembahyang sunat behimat, duit kada keluar luput. Mbah, namun nang sugih itu untung, menang sugih itu untung. Ini di masjid misalnya lampu mati sedikit, misal lampu mati sedikit, nang sugih tadi nang bicara, tukarakannya lampu dipasangnya, lampu tadi sebanyak apa orang nang duduk dapat manfaat daripada tarang lampu, jika dikumpulkan misalnya orang 100, ya kan? Nang 100 ini dapat pahala misalnya 100 juga pahalanya misalnya nih 100 pahalanya ini dijulung lawan nang mokarakan lampu nang si sugih tadi. Nah ini ngaran sugih nang pintar mbah. Lamun orang sugih nang inya 4 jua bawirit ibadat nang lain duitnya kada mau keluar lalu wiritannya di duit saja wiritannya. Jadi kan sama ngaran wiritan nah ini julunang jadi fasilitas kini ini dikubur nih toh mbak. Nah si tukang nang begawi pulang pak, si tukang nang begawi asal niat mulai pertama jadi misalnya membangunkan wadah rumah atau masjid atau langgar, niatnya ikhlas membantu meskipun mbak anggar juga berapa nih, tapi niatnya tadi membantu, niatnya tadi salawas apa aja orang memakai lawan masjid nang ditukarinya itu pahala orang nang beribadat di masjid dijulung lawan si tukang tadi. Nah ini nambah duhum ala ba'din ini sebagian dengan sebagian yang lain bata tolongan ini nang kuat tenaganya mengatakan pasir itu termasuk pasir dimasukkan ya kan diaduk jadi luluh ngapa samennya ini dipasang di masjid selama masjid ini dipakai dapat nang tukang angkat pasir tadi itu dapat. Nah, si orang nang berduit menukarakan pasirnya tadi meskipun saganggam aja menukarakan pasir saganggam aja. Mbak misalnya sarwet berapa tak? Ayah ke 300 misalnya sarwet ini menyumbang 3.000 aja saganggam aja kalau malamnya nanang saganggam nang ini nah itu seapa aja orang babi ibadat di situ tak dijulungkan nang itu tuh Tuhan kada mengurangi ini tuh Tuhan kada mengurangi nang dipandang Tuhan ikhlasnya orang itu macam apa lamun bahari bagawi nah macam itu kada ikhlas misalnya nih taubat tadilah jalan keluarnya supaya gawian nang salah bahari itu dinilai ikhlas berataan. Nah ini juga nang jadi fasilitas dalam kubur kita orang ini. Nah ini namanya nyasar orang apa? Orang lain pada Islam ini menyasar. Orang Islam bang ada juga namanya nyasar ini ada sahabat bertaubat. Tapi nangaran Tuhan rida tadi nangaran Tuhan rida mendengar pembicaraan itu seakan-akan merendahkan lawan orang Islam. Lalu Tuhan keluarkan beritaan orang Islam yang berbuat salah bahari itu. Nah kenapa jadi masuk ke dalam ulang tahu? Kenapa? Ini Tuhan ridho. Tapi kenapa jadi masuk ke dalam neraka? Kan kayak itu. Ya Allah, kenapa jadi masuk ke dalam neraka? Ini sebagai janji Tuhan. Nang berbuat baik dalam surga, nang berbuat jahat dalam neraka. Sebagai bukti bahwa Tuhan inna ala tufriful mi'at kada pernah menyalahi janjinya. Tapi tetap sayang Tuhan lawan nang itu. Nang Islam dalam neraka tetap Tuhan ridai. Nah pas banget. Minum dulu jakai.
Jadi ujar orang kafir tadi, ya laitana kunna muslimin. Celakanya kita. Coba kita bahari jadi orang Islam aja. Panukrijo keluaran kita. Kama okrijo sebagaimana mereka yang ada dalam neraka tadi keluaran sudah. Mengadu sesama pada kekawalannya. Celakanya kita dijinya. Nah. Summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rubbama yudilluna kafaru walau kanu muslimin. Lalu Nabi membacakan ayat penyesalan yang terjadi oleh orang-orang kafir. Nah, mereka ini memang coba jangan bahari kita di Islam. Nah, itu. Qala Nabi alaihi salam fi haditsin akhar. Bersabda Nabi alaihi salam pada hadis yang lain. Idza kana yaumul qiyamati yatubu Jibril alaihi salam arba'ata alafi amin. Di dalam hadis yang lain ada dipadahkan apabila hari kiamat terjadi kena, maka tarabang berputar-putar Jibril alaihi salam selama 40.000 tahun. Di mana? Dalam neraka. Wa inni a'lamu innahu min ummati Muhammadin alaihi salam. Aku tahu di Jibril bahwasanya daripada umat Nabi alaihi salam. Nah, salah baca ini ya. Ujung benar pembawanya. Ini pengaruh matanya. Nafayasma'u fin nari sauta rajulin min ummati. Maka mendengar Jibril yang di dalam neraka tadi ada suara laki-laki. Laki-laki ini umatnya Nabi. Yaqulu ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram, memuji lawan Tuhan. Bacaannya macam ini. Ayo. Bisa artinya baca. Ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram. Bacaannya memuji lawan Tuhan. Di mana anakannya dalam neraka tadi? Ini jadi belum umat Nabi nih. Qala berkata, Fayati Jibril alaihi salam, maka mendatangi Jibril alaihi salam. Jibril mendatangi. Wa yasjudu inda arsyihi. Sujud Jibril di arsy. Fayaqulu ya Rabb, puja Jibril bapandir meminta lawan Tuhan. Ya Rabb, wahai Tuhanku, asma'u bin nari sautara rajulin minal muslimin. Ulun ini mendengar suara ada di dalam neraka. Suara seorang laki-laki dari umat Islam ada di dalam neraka. Yaqulu ya Hanan ya Manan mundu arba'ina alafi amin. Inya ini membaca ya Hanan ya Manan semenjak 40.000 tahun dalam neraka. Jibril mendengar terusnya di atas
mendengar nih di mana nih Jibril ini bunyi ini pindah-pindahnya di sini. Nah, dalam neraka ada deh. Lalu si Jibril ini sujud lawan Tuhan di atas, meminta lawan Tuhan, melaporkan tentang keadaan yang Jibril dengar. Nah, jadi Jibril Nabi kena di sujud lawan Tuhan itu sebagai gambaran lawan kita menghantar bapak pinta lawan Tuhan bagus di dalam sujud. Makanya nah sudah jadi tradisi bila ada suatu hajat yang diperlukan lalu sembahyang hajat. Itu. Pada kita hendak naik haji sembahyang hajat dulu. Hendak tulak umrah sembahyang hajat dulu. Wa inni a'lamu innahu min ummati Muhammadin alaihi salam. Ulun tahu Tuhan ini umatnya Nabi tahu. Nah, ini ada baciri-baciri kita. Ciri khasnya tuh ada. Ada nama madahkan warna. Makanya ciri khas nabi-nabi masing-masing ada. Nabi Khidir ketujuh nang hijau, nabi kita ketujuh nang putih. Nah, ada nama madahkan min asal sujud. Ada nama madahkan bakas putu, ini cirinya. Makanya Jibril benar dong. Nah, cahayanya itu kan kemilau-kemilauannya masing-masing ada ciri khas. Ulun tahu Jibril ini umatnya Nabi. Wa annaka ya Rabb ta'rifus sadaqata baini wa baina Muhammadin alaihi salam. Engkau ya Allah tahu tentang persahabatan antara aku dan Nabi. Kayak apa akrabnya aku lawan Nabi. Jibril nih lawan Nabi kayak apa akrab kalau kami. Nah, ulama berpendapat nah ini. Nang satu memadahkan Jibril bertawassul, nah membawa ngaran Nabi supaya Tuhan memarasi lawan dalam neraka. Bahasa kitanya tawassul. Makanya membawa ngaran Nabi kan. Sewaktu melaporkan yang di dalam kesakitan ini. Lalu ujar ulama, Jibril pun bertawassul Nabi supaya Tuhan mendengar, memperhatikan lebih daripada sekadar aduan atas nama pribadi. Nah, ya nauja Jibril tahu aja pian kayak apa aku lawan Nabi nih tentang masalah persahabatan. Nabi dalam kesusahan datang, Jibril datang. Nabi kesulitan hukum datang, Jibril datang. Ya, Mbak. Nabi kan layantiqul hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bepander di dalam satu masalah terkecuali itu dari wahyu. Nang membawakan wahyu ya Jibril. Membawakan wahyu. Kayak apa? Biar tahu aja persahabatan nonton Nabi. Nang kaman aja empat. Nang kaman aja empatnya aja tak. Wa inni ahabbu an asma'a fi maqami Muhammadin alaihi salam. Bahwasanya ulun ini lebih ketujuh menempati di tempatnya Nabi
Kenapa bahasanya? Nya kayak ini kisahnya. Nabi ini orangnya pengasih sayang. Nabi ini orangnya pengasih sayang. Terkenal Nabi itu orangnya pengasih sayang. Nah, sampai jadi perbincangan oleh orang-orang Bahari. Orang-orang Bahari nang di zaman sebelum zaman Nabi ini. Ada dipadahkan wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa basyiran bi rasulin ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad. Di zaman Nabi Isa perkumpulan sidin lawan umat-umat sidin. Lalu ujar umat sidin, pian ini dasar memang orang yang paling pengasih sayang di antara nang lain. Kami tidak pernah menemui manusia atau apapun nang lebih penyayangan dari pian. Lalu ujar Nabi Isa, padahal ada. Aku ini belum apa-apa lagi masalah penyayangannya. Lalu dipadahkan oleh Nabi Isa, ya bani Israil inni rasulullah ilaikum. Aku ini memang bujur disuruh lawan ikam untuk membenarkan risalah. Musaddiqan lima baina yada minat Taurat. Ini pang kitabnya nah kitab Taurat ini aku sampaikan lawan ikam. Nah kaina ada lagi nang lebih daripada aku. Ngarannya siapa? Ya ismuhu Ahmad. Jadi Ahmad itu memang terkenal mulai dari orangnya pengasih sayang. Nah, di sini Jibril tahu Nabi ini orangnya pengasih sayangan. Kalau Nabi tahu umat sidin dalam neraka ada, pasti laju pada aku meluncat. Nah, dengan inilah si Jibril membawa ngaran Nabi supaya Allah lakas memberi nama nanti kehendaki oleh Jibril. Aku ya Jibril nang sedikit aja bersifat kasih sayangnya dibandingkan lawan Nabi jauh pada aku. Makom mu'alafah daripada ini maksudnya. Sudahkah ini perasaan aku menjadi rasa kasihan lawan orang yang di dalam neraka tadi nang membaca ya hendak nyaman. Lamun Nabi nang tahu karena umat sidin dalam situ tambah sedih lagi sidin. Pasti lebih cepat daripada aku. Mun aku 40.000 tahun kelihatan dulu. Nah, di dalam kitab kita yang sebelumnya ini, manakala Nabi disampaikan ada umat pian dalam neraka, langsung berluncat padahal situ sampai di marigai sidin. Waktu dipadahkan ada umat pian dalam neraka sama orang lagi berluncat sidin. Meninggalkan lawan marigai yang sudah disiapkan kasar sidin dan. Nah itu nang ujar nang di kitab sini nih. Jadi akun ini menempati di tempat Nabi nang memintakan. Nah iya bertawassul juga bahasa kitanya. Fi makani Muhammadin alaihi salam ma'rufan. Sudah lumrah aja kita. Mun Nabi tahu pada mungkin situ melihat. Ma'ruf sudah beritaan orang tahu bahasa kita. Amba. Maka dari itu semua kan alam menyambut lawan sidin. Keadaan Nabi ini karena memang mulai dari terkenal pemurah itu belum orangnya lahir sudah. Pada zaman Nabi Isa sudah tahu betul. Ya kan sampai nang mana aja baik benda hidup benda mati nang di atas nang di bawah. Benda mati nang mana aja. Batas sidin mahutbah ada punggur kurma. Dahulu sidin mahutbah di situ. Lalu ada babinian. Babinian ini belajar. Lamun kabul hajatku, aku hendak menukarkan mimbar. Asal Nabi duduk, kasihan Nabi duduk di punggur kurma. Nah, kabul hajat. Najar wajib dibayar. Dia sediakanlah mimbar.
Sudah ada mimbarnya, mimbar asal yaitu punggul kurma digeser. Nah, waktu digeser sinilah nama nangis punggul kurma. Karena terpisah antara orang yang disayangi dan orang yang menyayangi. Makanya dulu benda mati pun sayang lawan Nabi karena takut. Nah, Nabi maras kasihan lawan Nabi. Pengguru-guru mana ada nih? Dibisai oleh Nabi. Nah, ini. Lalu ujar Nabi, ikam ya Nabi hendaklah bersama-sama lawan aku. Ujar pengguru kurma hendak benar. Makanya ulun ini asa kada kawan rasanya terpisah lawan pian ini. Buktinya menyumata gugur pengguru kurma bisa menangis. Nah, lalu ujar Nabi, lamun ikam hendak sama-sama lawan aku, ikam sampai ke surga kita jadi kedudukan kau ini kan. Nah, hanya hampir menangis saja. Saking sini penyayangannya lawan pengguru kurma aja, apalagi lawan umat sini dalam neraka deh. Nah, jadi ujar Jibril sudah berataan orang Tuhan takut. Lamun Nabi sampai tahu pada umat sini dalam neraka, laju pada ulun bahasanya belum terkontakkan. Nah, wa inna rajulan min ummati finnari. Laki-laki umat Nabi dalam neraka. Syafa'ani bacaannya lah. Syafa'ani fi, aku hendak menolongi lawan itu. Ujar Jibril. Fayaqulur rabbu jalla jalaluh. Lalu berfirman Tuhan yang bersifat kemuliaan dan kebesaran, syafa'ataka fi, bantui jaika. Minta bantui jaika. Nah, kenapa jadi Tuhan menyuruh langsung ini? Ujar ulama memadahkan, membawa ngaran Nabi tadi. Mensawat Nabi tahu pada umat sidin dalam pasti meluncat sidin. Jadi bahasa Jibril ini supaya sidin jangan sakit hati, ulun aja mintakan lantian tanya, ulun anak menolongin itu lah, umat Nabi di situ ada. Nah, kenapa aja Tuhan beri aja Tuhan membawa ngaran Nabi tak? Tolongnya aja Tuhan ikan. Wawab tahu laka aja sudah ambil kita, bebas sudah, ya bebas sudah. Padahal ila Malik, tulaknya ikam datangi malaikat Malik non jaga neraka, pintu neraka. Maliki hazinin nari, nang menjaga gerbangnya neraka datangi kita. Wa qala lahu yukhrijulak. Wa qul lahu yukhrajuhu lak. Padahal kan ikam lawan malaikat Malik tadi. Kalau orang kan nonton umatnya Nabi itu. Padahal kan mereka itu. Wa yadfa'u ilaika. Dijulung kita. Fayatira Jibril alaihi salam ila Malik. Lalu si Jibril mendatangi ke sana. Wa yaqulu innallaha ta'ala wahabli, Tuhan menyuruh lawan aku.
Kasan sipulan itu. Fa akhrijhu, keluarkan sipulan itu kasan aku minan nari, daripada api neraka itu. Namanya nih, saya bacaannya. Dan sarahkan sipulan itu. Keluarkan. Jauh siapa uji Jibril. Membatai ke situ, Malik itu nah keluarkan. Nang bunyi suara tadi itu. Nang ya zal jalalul ikram di dalam, di mana keandakannya? Mbak, di mana keandakannya keluarkan itu? Fayadakhalu malikun nara, maka masuk malaikat-malaikat dalam neraka. Fayatlubuhu alfa amin, maka menuntut 1000 tahun mencari. Bala yusadifuhu, ada tetamu sekalinya. Malaikat malik nak ampun wilayah ada tetamu mencari. Iya benar. Fayakhruju maliku, keluar malaikat malik. Daripada akan uji Jibril itu nanti membunyi, ada suara itu keluarkan itu, melihat Jibril yang menjorok masuk malaikat malik. Karena bakas daripada minta izin lawan Tuhan dapat pancaran itu, malaikat malik pinandu ini Tuhan yang menyuruhnya nih. Bakasnya ada, bakasnya ada. Melihat bakas itu waktu Jibril menyuruh, malaikat malik ada 2-3 lagi. Langsung guys malaikat malik adalah mencari di mana salahnya ada tetamu. Mbak sudah ada tetamu keluar. Mbak sudah ada tetamu keluar, daripada lawas menunggu iyalah mereka keluar aja. Wa yaqulu ya Jibril inna jahannama zapratan. Keluar malaikat malik, wahai Jibril, api neraka ini bergira-gira. Apa caranya api menampur ke sana ke sini, menampur ke sana ke sini, apa ya? Malaikat diindahkan. Nah api jadi gelombang api dalam situ, ditambah pulang zapratan, masdar maf'ul mutlak katanya banget benar anunya, jakanya gelombang tuh kenal pada gelombang, api gelombang semuaan. Nah yakni ghalat, jingkar api ini berkubar di dalam situ. Nah, lewat tes tanggal 10. Pilihan aja deh. Mungkin itu gini dulu. Nah, ringkasnya kada dapat. Malaikat mencari. Nah, kayak apa lanjutan kisahnya kayak naik pula. Tanggal 10 kan. Sedikit ini yang mudah-mudahan sama-sama apa? Kalau kita mengamalkan, mudah-mudahan kita berkumpul, kalau telah mengampuni semua dosa kita, kesalahan orang tua kita, kesucian lagi kita beratan, dan mudah-mudahan kalau kita berkumpul, Allah telah mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi, bersama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma awsil wa yughfir wa sama qara'nahu min al-rahmati fadlika wa karamika fi al-musim mubarak. Adiyatan wa salatu wa rahmatan nazila wa salatu wa taqabbal wa nagri muzri wa nuri ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina anbiya'i wa mursalin wa ala kulli wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'in wal awliya wal ulama wa salihin, khususan ruhi abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiran wa jami'il muslimina wal muslimat wal Amar Rahimin. Allahumma salli wa sallim wa alimin wa tazabur rakati ulumihim anna sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaqul subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.